Бирге сахасыр информационный берни көрөгөт бучаска. Кыңгы соллар барылан аксы не бастагы көнүттөн алдыктыра. Сокуну кехен туран туртаһы бултабы жану тарыхы бобуна жылы көбүдүрүнне. Анчара оньюларын арылыытын белем нирбелех горнайга тие хыртта. Кин бан болмочетин тегин улары тыган бутуһунан тустах министерстволери премьер-министр Дмитрий Медведев хоруен сокуңга эбилер көгөрөтилер туһунан аксыны 2 күнүн харбакада кылатыктыра. Онно баннар кредит сорох көрүнгүн берелдергер ухун болжоктоох нугурус колоктомут муңутур көддөрүттөн өссө улаатындарар түгеннергер ону үннүр тегенир кыга чопчулуктура. Мендеге Медведев үнөр сыл мусустар бастакы күнүгөрдери баннар зайомшук доходун билер кыктаналдыргар жайда. Манайха үп хатчулы хеттере эхетин нәрилері сударыстыванны өңі порталын өңі түргенні кылықтарын сөп. Бұл саңа лорие біліңі үп хатчар герін тегін сол бұйоқтақ. Білерін күрдік білеген кихи ес ылары докумонун бәйет ағалан түбі көрер оттон кредит берәтчілер оны ұрыттан үйретін күрелергер күннері жылдара баранар. Оттон үп министерствете оны кин бан пенсияны баға түнөмүнер мектелях пенсионный былан ден саңа тегиген ордулар. Манан сердетен россиялык доктору сударыстыбыны суох пенсияларын дойду салалтатын көмөтүнөн бейлери үбүлүр кыктаныктыра. Чолан үлэхет камнахаттан пенсия суутугар алта бырыганылылар буллагана кини дохотуттан нологу төлөбөт. Этен таанан үлө бирэтчи үлэхетин усунуохун теңинен үбүлэхер түгенигер. Кене барыхыттан тутулларына логар үрдетелевит коэффициент бұғыдынан көрілуға. Өсі үләхет қамнағаттан алты бұрығыны үрдінен берер болағына үлі бер әтшіге сумматын төттірі ұстыранылар социальный вычет ағылылар. Элдархан дойду промышленнығын онна тыгер генге министра Денис Мантуровтың көрсен республикаға тұстақ саланы салғы сайынары тұғынанырытта. Манайха ага баалык көтөкпөт тутаа вопростарыттан биддестеринен үрдүк технологиялаах жатайдагы судоверфь тутуута болла. Министр гражданская итенне өрүскө устар аалар лизиннере ден тосхолунан федеральный кахнаттан сүрбө 1,34 млрд солковой сумма 6-18 суднанын оруга барыга дейт. Салгы халаятчылар регион авиациятын онна ону сударыстыбыттын өйөнү жүллестилер. Колобра республикага түрдеңе тие местелях турбовинтовой хөмөлөтүн оруну таарыйдылар. Маны көтөр аалары ыл 610 сөмөлөттери проектаахын түмүгер научный технический неманы туханан оңорухтара. Аксыны бастагы көнүттөн бүлүү онна халыма трассаларыгар бар кыхыңы соллары халдыктыра. Ол курдук федеральный трасса А-331 км бүлүү рүхү туурур кыхыңы солунан 4 тоннага дери уюктаах мастыналар жаллара сабагалаахын быхытынан аксыны бастагы көнүттөн көңүлленияга. Оттон алдан рүхү аксыны нус күнүттөн жугурска элдербестеа кайысканан өлүүн рүхү 90 бесехиттен туру кайып болууга. Күн жыл тургуттан онна муз халыңгыттан көрөн болжок улар ийен сөп. Сунтар улуха кийинтен тыгынчы километр тейчи хытаронун тутуу материалы продукта тыг айыстыбытын продукцияда 2 бүк сыналынан тиер. Улустаа корреспондент салгыр. Эт үйт сымыт продукцияларынан качынар тухуттан түргенник ситер салааларынан жарыктанар жон аксаана сыллата элбир. Онуака жарыгы сайынарыга бир сүрүн атактыр бапурухунан комбикорм сыната ыаракана буалар. Орук көттөр ба отур бахыр тегин чепчиги буана харышу яйта бекерина харыгарата отур бабыт. Тогда перевозка-то, а хары хүрдәк бөхедәрке, дүре вәк болан бұғылдақ. Онан отурба өтікке түгі ғыналанан кәдер манна. Отурба сыянатын кулынан ақтаққа тұхенче 5 мүхәк сол көбайға тәңнәр. Оттон субсидиялақ отурба елін әңірдекке 5 мүхәк сол көбай боллағана сұнтарға тұя қағайстыватын управлениеті ағыс мүхәк 5 сол көбайға тарғатар. Бұйылғы на кыстык бытыгар 5-600 тоннаны буланнан алырабыт. Олкурдук 500 тонна комбикорма, 100 тонна зернофураж. Эпанан ичи улус бюджетиттен биги ортотунан 5 млн такса сумманы аңардас бу транспортный расходка этабыт. Келиңги сылларга улууска тутуу тетимнактик барар. Маныака олок тетимин батыхан тутуулар тупсагай таас материалынан тутуллаллара ирденер. Сыана үрдән келите тутаатчылары эмие атактыр. Биек хунтар оруена ук ырахыты тыгынчы километр. Жугурска эттенин жыгынан уннан агалар бытыр, масыгынан келенебес, слокоблок бүткөмүш болун келер. Быйыл болла эти крестер бетин материалыттан гравиттан шибенканың орын тахардыбыт дробилка ыламыт онна боллаанын
ол шебенка отсеевына моланы шылыка болуын ордуд. Куһаган үчүгэйдэх дииллерини предпринимателлер ночотурбат туһугар бэйэ оңорон таһарары тобулаллар. Нюргуяна Карчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Сокону кэхэн туран бултабыт жоңо холубуна жылы көбүдүрүнө. Агай конуктаата гибеде дүлөхеттере. Калыма федеральны солга чурапчылуун бастакы харбалах селенетин таһыгар Toyota Land Cruiser машина прицебигер агыз туртаһа эттен баран тенин испитин токтоптура. Кыллары сокону суук бултан карларыттан харбаппы жон айылга оңорбут хоромнюлара 1 миллион солковай кетигинисте. Бо аспут күндерге чурапчытага гай инспектордора федеральны сол сүсөгөн 30 километргер прицептах джип машинанын токтоптура. Прицепка документ бере-берке түмүгөр ага суртас этин вонна нарезной саа болуулар. Бере-берке түмүгөнөн булчуттар турттагы сокону кехен туран бултабыттар билинне. Ол эхин Российская Федерация Холобная Кодексын 205-6 статиятын бастыгы жаңгар олугурун жылы терилинне. Кин коракы токсуз төгүлүн регион рекордларынага саха промоэкспо деген анал техника быстапкатын арийдилер. Тирэхиң Россия 10 хетте регионуттан 5-нче кетерилде кыттар. Быйылгы быстапка көмөккө костур промышленность 9-15 жылга арананнар. Бирген местетигер Елизавета Васильева элелир. Кини кытта быхасибаска таксабыт Лиза Түйөкүнөнөн эйигин истебит. Оксана Төкүндән Сахапром Экспоға Артика тыйыс айылғатын тулуяр анал таңаста анал техника даулы сәлпәх, онтон бирдестері Жокускайдағы IT парк резидентері болалар. Білеген беге Александр Егорович Крива Шапкиндің білсәбет. Александр Егорович бұ тугу тутан тұрағыны кене қайдақ бұғылақтық үлелері. Бұ спутник айшенек резидент системаның үлелер корпуға АБС пластик. Кімнені оны механическая воздействияның үдіан шөйдік тұлыяр. Батарейкада специализированы минус 6 градус қатыл үйлелер. Бұл ашенек примерно 5 сыл балтырағы үйлелер. Сылғыға оны тоққа бизонларға күтті барсарды. Сәп, онтон оны манна сұдағының спутниковай навигатордар да балыр, радио да бар. Онтон бұл ветра генератор тұрар. Александр Егорович, бұл қас қамталағы оны қанын үйлелері. Бұл ветергенератор 200 ваттық, принципе 300-тен 100 киловаттық поставкалық құтынсеп, білген бейхақа әлмекан ұлығығар, оны қанғас ұлығығар 300-700 литралылар. Онында ұрдық қайында табығастағы? Бұл ветергенератор, конечно, тілақ, әлге табығастағы, қотулыстарға, қайылақ. Сәп, Александр Көрович, онтан салғы бұран еқ қайын бұл көхе сылжар портативнай, солнечнай электростанция дейінде қайда құл Бұл портативная солнечная электростанция, мобильная фотоэлектрическая станция дәнер. Бұл қанны бара, допустим, сіркет темір, үтәңі темір, бұл солнечная панелера ұғылалар. 10 метр кабеллақ, тағыда енан көбігер. Онына бұл күнлері түністер ұаттанан олыр оққа. Күн тата 301 ваттақ, ол лампасқа оққа барды тиер. Онтан чауынан чымадан күрдік тұтағы жақпын сөпілі, қанны бағарар. Қанны бағарар жақы жақын сөп. Күнтен энергия ғарар. Күнтен энергия ғарар. Сөп, мақтан Александр Егорович, бұл Сахапром Экспо бүгін әрі әті мүктәмет сарсын әме салғаныға. Оксана? Лиза, әйтінәрін ең мақтан абын. Сону салғы бұн. Полярная авиалиния компания кулун тутар сүрбяқсыз күнігердері күхінгі расписания алкысты. Маныға саңа хайысқалар бар болулыр. Қолыбыр көтір алылар өлі өхімеға әжігенге оны ленскеге жақтыра. Анытағанан компания хөмелеттерін Нюрбаға, Зырянкаға, оны Сунтарға әлбәқті ұтарысы бағылыр. Көнір өтті көресі хайысқалары әбән жону оны тағағы дейіне кенгетер сұрғытақ, маныға үхіз кластақ флот бөғырға түлді бүтеті хүй болуға. Отан сетенеттен 6 ан сүрбет түйет сөмілет әбекелеға. Бұ авиахампанияны 2-32 сылғы дері сайынлары ұғын бол жоқтағы стратегиятын бастақы түхімеғанын болар. Сүрігінне ақтаптыл сериал 2 чаға сетене 400 күнігер күйоқ экранға тақсыға кейіне 37 мүнтілеғ 16 сериеттен тұрар. Қартынаны бұйыл хайын чурапчыға тулағыға жүкускайға ғолулар. Кейіне сценарийын сұрналыз Сардана Сипцевадана Сартхұруйда режиссерінен Елена Эверстова үләді. Күн бүгін хаманда сериал бүтіхек сынатын ұстары төбігірер, әбінеттіққа саға көдірер хетнерер кампанияға бұйыл сериаллары ұстар тұспа сұлыспа бар болы. Оның бір сезонға 6 сериалы оңырыр, сұрық тұрар. Немес классической музыкатын абылдыр әйгеті. Жүкускайдағы духовный семинарияға тендегі аттақ концерт ұтылан фортепиано музыкатын сәргетчілер қоты мұғындылар. Кенелер Саха Беллер пианиға Александр Карякені астына әттілер.
Оттен көрәтчілері культура оны духовны сайдытын министра Юрий Куприянов әғарделен тұран Александр Карякин күрдік таланнақ жон бар болан аңды үйдігі сақасы рәаттадыр деді. Нағатын әттаққа пианист, музыкар дүкі сқолаты көрерінің жинер оттыр керділерінаға ағыз конкурсқа көйбіта салғы Расетағы музыка академиеті көрхүйлі бұта. Білген музыкан Германия олырыр, кененіні үс сылағаты бар бұта. Итен республикаға Германия күннері ұтылдар тәрәхіндергер күтті кәләхіп жар. Мен Франкфуртын Амайне қорыттан кәрбетім. Үс күн ағыта, үкі сыл анара үйренен баран білген концерт беребен, фортепианоға өнелгі үйретебін. Бүгінгі концерті музыканларға әрі бұл батақ, жанарға барыларға сәгер әргетін бақырабын. Екі тәнчі сүрібі бір сылға Горнайға Манчара оңнилыра ұтылдар. Бәдің тәрәхін өрілі ақарылығытын сүрін режиссерінан Руслан Тараховская намыта. Кені салайыр бөліғой бәрджігісті ақат иен культуры ләхеттерін онына ұлыз әпшестіндіктерін күтті көрісті. Көртүйігі құдығынек тұрғарайтшы Екатерина Шапошникова, хореограф Екатерина Павлова, техническе бөлік салайтшыта Илья Тучков, оны жүвікарежиссер Евгений Татетченов күтінділар. Әлбі қайсан алырын, істен тұрғарайтшылар арас информацияны көмейдділар. Білімнені үлетігер кіне бейттен әлбәқ материалы көрдәбетін бейге ұлыс историятыттан, номықтарын, білілеғ жөмұттығынан, күстәғ жөмұттығынан әлбәқ материалы құмайын жән бербіп біт. Онтан бұл білген кіне көхіңерттен сағалан нәхілектерінен жән жөмұттың күтті көсін көпсетен бәті бейге творческай оның айар потенциал бұтын білген бағырар. Батияны бұл факел Guna umur waktu dia ni tuan tahu dia tuan mancharum, bu batam muduk temet norwat tuhgar wana, hakat tuhgar wana, bayar berdua bayar utar oksu tuhgar kurup tutubut terilah bolar. John sanata, aras aras bolara, sering konsepsi ni, ulunarga ulus tu halakian, Ruslan yang kerabis beliatis. Ulus historia ta, jangan sergatin bukita main kita, urat sekas tuh tayangan emas sanata. Үшігей маңдық қана онына біле нұротталанынара түйірігер бағылыр, дегені бұд. Түйірігер бағылыр, оны кенілер үшігі ба идеяны әті әхәтшілер, қолы бір бір тұлына. Олымтан болдағына бір ұлған маңдық концепция дұ, әбетер маңдық дейістіветін сүрін тұрыма таққан кәлі әтші. Ұлы сүрдіне 36-тан күліл бөлікқа. 19 фольклорный кружоктарға, шүйбі бір бақайлы ансамбылларға, 15 нұротный коллектив қаулығырат Руслан Тараковскай. Үш тұғынчылақ қыттайчылақ, час хереге бір емелақ, театрализованы тұрурыны бұланыныр. Мұхиман Тұрскай Михуыда, Бәрдігістәқ, Горнай. Мұчасқа тақсырсының мұтетін нек, бейге бері бүтін көтітімен, көрсе қадері.